ndagushimiye wowe wacu Yesu aduhezagire kandi bituma waje kirahari amen wowe waje ugomba kumva ijambo ry'Imana Yesu aduhezagire wowe nawe waje nk'indorerezi ndaguhaye kaze wowe nawe waje tomora Yesu adufashe gusenga kumwe zahora kandi zaje abacamanza ndasoma igice cy'umunani umurongo wa 29 ngomba mwawe uyu muhungu imbere igikorwa yakoze n'abantu yagiriye nabi mwebwe muze gusoma ry'amajambo yose n'ibyo bikondata mu kusangana umwe yari yamenyereye atsinda abantu mw'ibarabara turi kumwe kumwe yari yamenyereye atsinda abantu mu mirima kumwe yari yamenyereye atsinda abantu mu bisagara kumwe yari yamenyereye uwo bari wese amena umutwe Yesu atabare kumwe yari yamenyereye yica bavukana abahonesha ibuye rimwe 70 maramara hakika nakomeye kubera kinyemeje atagenda kuri umunara mu bantu barabuze hejuru muri bo bajya kwinyegeza izina ry'Uhoraho n'umunara ukomeye abera abantu ngira ngo bakibera amahoro n'umunara ukomeye abera abantu ngira ngo bakibera amahoro kuko bamaze kumenya ibyabereye hano turi kumwe bamenye amahombo abandi bagiye mu mirima bamenye amahombo abandi bagiye mu nzira bamenye amahombo abandi bagiye mu bisagara bamenye amahombo abantu bagize bamenye ibyo bavukana na Amaleki yabishe bacavuga ati nta handi koja iyo tujya hose badusanga umunara ukomeye abera abantu ngira ngo bakibera amahoro kuko bamaze kumenya ibyabereye hano turi kumwe bamenye amahombo abandi bagiye mu mirima bamenye amahombo abandi bagiye mu nzira bamenye amahombo abandi bagiye mu bisagara bamenye amahombo abantu bagize bamenye ibyo bavukana na Amaleki yabishe bacavuga ati nta handi koja iyo tujya hose badusangayo Amaleki barafise abantu bakimaze bariko barakorana yababwira ngo murabyonitse ntabwo bari kubwira bacaraduga bagenda hejuru barabirikanya bose bazayamerekaje aregereye no ku muryango acabwira azamura kimaze ubwiza rero nimuzane ibiti bariya wowe ntibatugoye bicwa n'inyotsi
barasura Yesu bariya kabari hejuru kabari munara tumvise ubuhanuzi ngaha abasina kw'ishenga muri Pentecote tekera bahe kubana amen tekera mitwanyu uko birarangiye haleluya negerage dahetse murabo atera amereke ingasiye hehe mu ruhanga yagute acahamagara umuhungu w'umusore abatwarirwanishwa ati sukura inkota yawe umuhohoshe oye tuzomenya ngo yishwe nande mbega twaramenye sabe nako bamuhohosheje ntitwabonye ko yishwe n'umugore ati tubateye isoni bagiye kumva n'ubushobozi na nifisi n'abantu bishe nabuya Yesu abantu batsinze mu nzira abantu biciye mu mirima abantu batsinze mu mwobo igisagara narwanije nabene bacu babikishije ibuye rimwe ryabuye ribicisha bene wabo barikirabika ikibitse umugore rayigo iribitsane umugore w'umuhizi haleluya iribitse umugore bikiribuye hakiri n'okora amen bahunga n'abarateyamba bahunga umuntu ahunga n'ibiki zino none nari mbige umugore yahunganye ingasi akatwara ingasi mu bibi yahafuze ingasi yo yayibaye bigasi aho murayitune abantu basaye ku rushoga rw'iwe aha abana batonya icyo kintu ntacyo bumva nibyo mu gihe hazamure ibi bimashini bisigo warasya kugeza aho amafi amara kujya kwihene basanga amafi yamunye uri kurasya baguhaye ikigo cy'ikori wagiye kubimukurira jewe mwana nzi gusya kandi neza cyane igasiro n'akabuye gatonya bose gato bagomba gakora n'ikibuye kininiya turi kubateni mbere kubera ikibuye riguma rivugwa ngaha ikibuye cyaratembagaye amen abimeleki yicisha ibuye aho bavukana iryo buye Imana ibitse umugore ati ribikire wowe uzogenda hariya mu munara hejuru widugire nzokwereka ikizoba wa mugore w'agasiro arayibika Abimeleki uwakiramiye ariko yemera wa munara nawe ari hejuru abagabo bariyo abasore bariyo abigeme bariyo abagore bariyo bose baragumira ariko umvise ibyabaye n'akenda kaheze ariko wa mugore ntiyagumira kuko yari ko ikibana n'Imana muri we hari ikintu yari afise abo bari kuba batazi Abimeleki aremeza wa mugore yitega ati none gute aha gushira natwe aragushura ariko warasifiwe bakozi b'Imana twaramurema rayigo twaramurema kuko mushije nawe akwiyeza aritemera muhana hejuru arabonye karaza abandi barakumira turapfuye karabaye natwe bamusangino yabera bakwinegino bari bagakora mu munara ukomeye wewe winjiye ngaha ibiri inyuma kurapa amaso tugomba guhamagara Yesu amen